Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini kesimpulan isim isyarah dalam kitab Mutammimah Jarumiyah jilid 1. Asmaul isyarah ma'a mulahadhatil adadi wan naw'i fil musyari ilaih. Ini isim-isim isyarah memperhatikan adat, bilangan benda yang ditunjuk berapa. Kalau banyak benda isim isyarahnya bagaimana, kalau sedikit benda bagaimana, kalau bendanya satu bagaimana. Dan no maksudnya yang diisyarahkan itu muzakkar apa muannas, isim isyarahnya beda-beda. Ini kesimpulannya. Pertama isim isyarah za kemarin. Za itu untuk menunjukkan satu mufrad muzakkar mutlak maksudnya. Satu benda muzakkar baik orang ataupun benda. Contoh di sini zafatan nabilun. Zafatan nabilun. Bermula ini itu pemuda yang cerdas. Jadi seorang pemuda yang cerdas pakai za. Kemudian zi untuk menunjukkan mufradah muannasah. Satu benda perempuan atau satu orang perempuan. Ini contoh-contoh orang. Zi fatatun muhsinatun. Bermula ini itu seorang pemudi yang berbuat baik. Jadi i'rabnya zi isim isyarah dibina di atas sukun pada harfa mubtada. Fatatun khobarnya, kum khabar marfu tanda rafa dhammah. Muhsinatun naik kepada fatatun, kum na'an ikut man'un naik kepada marfu tanda rafa dhammah. Yang pertama zi, yang kedua zih juga untuk mufrad muannas, satu benda muannas atau seorang perempuan. Zih fikratun thayyibah. Nah, bermula ini itu pikiran yang baik. Zih isim isyarah dibina di atas sukun pada ma'rafa mubtada. Fikratun khobarnya, kum khabar marfu tanda rafa dhammah. Thayyibatun naik kepada fikratun, hukum na'an ikut man'un naik kepada marfu tanda rafa dhammah. Kemudian zihi. Zihi kita baca pendek, enggak panjang, enggak zihi doang. Namanya ikhtilas. Jadi enggak panjang, zihi. Nah, itu sama masih untuk mufrad muannas. Jadi untuk mufrad muannas banyak dia. Zihi dengan panjang. Zatu, ini zatu enggak ada dalam kitab Mutammimah tambahan. Kemudian untuk mufrad muannas, ta mufrad muannas, tih sukun ha, tihi dengan ikhtilas enggak panjang tihi, atau tihi panjang juga boleh. Jadi untuk mufrad muannas itu banyak, 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kita lihat contoh satu-satu. Zihil hayatu kasiratun. Bermula ini apa? Ini hidup, itu pendek. Zihi isim isyarah dibina di atas kasrah pada maharafa mubtada. Al hayatu badal kepada zihi. Ini apa? Ini hidup, hukum badal ikut mubdal men, badal kepada marfu tanda rafa dhammah. Kasiratun khobarnya, hukum khabar marfu tanda rafa dhammah. Bermula ini hidup, itu sangat pendek sekali. Zihi hadiqatun, ini adalah satu taman. Nah, ini mufrad muannas karena hadiqah itu muannas, makanya pakai zihi. Zihi isim isyarah dibina di atas kasrah pada maharafa mubtada. Hadiqatun khabarnya, kum kabar marfu dan rafa dhammah. Zatu quratun, ini adalah satu bola. Jadi zatu isim isyarah dibina di atas dhammah. Quratun khabarnya. Til fatatu syairatun. Bermula ini pemudi, itu seorang pensyair. Ti isim isyarah dibina di atas sukun mubtada pada maharafa. Al fatatu badal kepada ti, hukum badal ikut mubdal men, badal kepada marfu tanda rafa dhammah. Fatatu syairatun khobarnya. Nah, kemudian tal ummul hanun. Bermula ini ibu, itu al hanun yang penyayang, hanunu penyayang. Jadi ta isim isyarah dibina di atas sukun pada maharafa mubtada, al ummu badal kepada ta, hukum badal ikut mubdal men, badal kepada marfu. Kenapa marfu? Karena ta mubtada, kedudukannya marfu. Badal kepada marfu dan rafa dhammah. Ummu al hanun khabarnya, hukum kabar marfu dan rafa dhammah hanunu. Kemudian tih
Suhbatun thayyibah. Bermula ini itu persahabatan yang baik. Tih isim isyarah dibina di atas sukun pada ma'rifah mubtada. Suhbatun khabarnya. Thayyibatun naik kepada suhbatun. Tihil maqalatu rai'atun. Bermula ini maqalah itu bagus banget. Tihi isim isyarah dibina di atas kasrah pada ma'rifah mubtada. Al-maqalatu badal kepada tihi, hukum badal ikut mubdal men. Badal kepada marfu tanda rafa dhammah, rai'atun khabarnya. Nanti kita coba belajar kalimat sesudah isim isyarah. Biasanya kalau ma'rifah badal, kalau nakirah dia khabar. Nanti tihi kalimatun ini adalah satu kalimat. Tihi isim isyarah dibina atas kasrah pada ma'rifah mubtada, kalimatun khabarnya. Jadi ini yang untuk mufrad muannas, satu benda perempuan atau seorang perempuan. Untuk satu benda laki-laki cuma za doang. Nah, yang lain ini di bawahnya ini semua untuk mufrad muannas. Zih, zihi, zihi, zatu, ti, ta, tih, tihi dan tihi. Kemudian zani. Zani ini untuk dua benda muzakkar. Zani untuk dua benda muzakkar ketika rafa. Jadi ternyata zani ini ada dua macam cara i'rabnya. Kalau dalam mata mimah kemarin di luar ini zani ini i'rabnya seperti i'rab isim tasniyah. Zani alimani, bermula dua ini itu dua orang yang alim. Zani isim isyarah. Nah. Zani isim isyarah, mubtada, hukum mubtada marfu tanda rafa alif. Nah, ada yang alif. Tanda rafa'nya alif. Kenapa? Karena zani ini isim isyarah tasniyah. Nah, jadi tidak dibina. Kalau di luar dalam tamimah zani di i'rab ketika rafa. Tapi di dalam para muhakkikun banyak juga ulama zani ini isim isyarah walaupun bentuknya seperti bentuk isim tasniyah dia tetap dibina. Jadi i'rabnya zani isim isyarah dibina di atas kasrah. Pada maharafa tetap mubtada, alimani khabar, hukum khabar marfu dan rafa alif. Bentuknya doang seperti bentuk isim tasniyah, tapi di i'rab tetap tidak di i'rab tapi dibina. Ada juga yang mengi'rabnya. Kalau yang mengi'rab berarti zani mubtada, hukum mubtada marfu tanda rafa alif. Zani isim isyarah mubtada, hukum mubtada marfu tanda rafa alif. Kenapa? Karena zani bentuknya seperti bentuk isim tasniyah, makanya di i'rab seperti i'rab isim tasniyah. Itu contoh ketika rafa zani. Kalau ketika nasab zaini, inna zaini alimani, sesungguhnya dua orang ini itu dua orang yang alim. Inna huruf taukid, huruf kan dibina, tugasnya menasabkan isim, merafa'kan khobar. Zaini isimnya, isim mansub tanda nasab ya. Dia isim isyarah karena bentuknya seperti bentuk isim tasniyah, maka di i'rab seperti i'rab isim tasniyah. Alimani khobarnya, hukum khabar marfu tanda rafa' alif. Kalau kita ikuti para muhakkikun, i'rabnya inna huruf taukid, tugasnya nasab isim, rafa' khabar. Zaini isim isyarah dibina di atas kasrah pada mahal nasab isim inna, alimani khabar inna. Kemudian tani untuk dua benda muannas. Ya, untuk tasniyah muannas. Tani syairatani, bermula dua ini perempuan itu syairatani, pensyair keduanya. Jadi tani isim isyarah mubtada, hukum mubtada marfu tanda rafa' alif. Nah, itu i'rab pertama. I'rab kedua, tani isim isyarah dibina di atas kasrah pada maharafa mubtada. Nah, itu kalau kita bina. Syairatani khabar, hukum khabar marfu tanda rafa' alif karena isim tasniyah. Innataini muhazzabatani, sesungguhnya dua orang perempuan ini muhazzabatani, itu yang terdidik keduanya. Jadi inna huruf taukid nasab isim rafa' khabar, taini isim isyarah mansub dengan inna tanda nasab ya karena dia disamakan dengan isim tasniyah dan bentuknya juga seperti bentuk isim tasniyah. Muhazzabatani khabar inna, hukum khabar marfu tanda rafa' alif karena isim tasniyah. Kalau kita bina juga boleh, inna huruf taukid nasab isim rafa' khabar, taini isim isyarah dibina di atas kasrah pada mahal nasab isim inna, muhadzabatani khobar inna. Kemudian isim isyarah yang selanjutnya ulai. Ulai menurut Hijaziyun pakai hamzah ulai. Kalau menurut ulama Tamim tadi ula. Jadi ulai dan ula
ini digunakan untuk mengisyarahkan kepada jamak muzakkar. Jamak muzakkar atau jamak muannas. Jamak muzakkar yang berakal, jamak muannas yang berakal. Ada juga digunakan untuk menunjukkan benda muzakkar. Benda muzakkar yang tidak berakal atau benda muannas yang tidak berakal, tapi jarang. Kebanyakan penggunaan ulai untuk jamak muzakkar, untuk orang yang berakal baik laki-laki atau perempuan. Contoh di sini ulai tullabu ilmin. Bermula mereka itu para pencari ilmu. Jadi tullab jamak pakai ulai. Ulai isim isyarah dibina di atas kasrah pada rafa' mubtada. Tullabu khabar, hukum khabar marfu' dan rafa' dhammah. Mudhaf tullabu ilmin mudhaf ilaih. Unasun tayyibun. Mereka itu manusia-manusia yang baik. Ula isim isyarah dibina di atas hukum pada rafa' mubtada. Unasun khobar, hukum kabar marfu' dan rafa' dhammah. Unasun jamak kan, pada makna jamak memang jamak, lafadznya juga jamak. Insun jadi unasun. Tayyibun naik kepada unasun, hukum naat ikut man'un, naik kepada marfu' dan rafa' dhammah. Jadi ini kesimpulan semua isim isyarah za, zi, zih, zihi pendek atau zihi panjang, zatu ini tambahan zatu ada dalam alfiyah, ti, ta, tih, tihi, tihi, zani untuk dua orang muzakkar ketika rafa', zaini dua orang muzakkar ketika nasab dan jar, tani dua orang untuk dua tasniyah muannas ketika rafa', tasniyah muannas ketika nasab dan jar, ulai untuk jamak muzakkar atau jamak muannas. Kita lanjutkan. Kemudian kemarin di isim isyarah itu boleh masuk ha tambih, halati litambih. Ini qad tasbaku asma'al isyarah, tusbaku asma'ul isyarah biha allati litambih. Kadang-kadang boleh mendahului akan isim isyarah dengan ha tambih. Jadi sebelum isim isyarah boleh dimasuki oleh ha tambih. Kalau za masuk ha tambih jadi haza, zihi jadi hazihi, zani jadi hazani, tani jadi hatani, ulai jadi haulai. Boleh masuk ha tambih. Kemudian lanjut. Dalam kitab mutammimah, isim isyarah itu cuma dibagi dua. Artinya isim isyarah untuk dekat dan isim isyarah untuk jauh. Enggak ada isim isyarah untuk pertengahan. Sebahagian para ulama membagi isim isyarah untuk tiga. Untuk isim isyarah dekat, isim isyarah sedang, dan isim isyarah jauh. Begitu. Coba kita lihat isim isyarah untuk dekat. Nah, lil qarib. Isim isyarah untuk dekat, lil qarib. Kullul asma'il lati zakarnaha duna ziyadati harfin. Semua isim isyarah yang sudah disebutkan di belakang tanpa tambahan apa-apa itu untuk dekat. Za, zi, zihi, ta, ti, tihi, dan ti semuanya untuk dekat. Benda yang dekat dengan kita. Adapun untuk jauh, sebagaimana dalam kitab mutammimah, bi ziyadatil alifi wal kafi. Bila pada isim isyarah ditambahkan lam dan kaf, berarti itu untuk jauh. Za ditambah lam dan kaf, zalika untuk jauh itu. Ti ditambah lam dan ka, tilka. Ula ditambah lam dan ka, ulaika untuk jauh. Jadi selain dekat berarti jauh. Kalau dekat apa adanya tanpa tambahan, kalau jauh tambah lam dan kaf. Nah, cuma sebahagian ulama ada yang untuk pertengahan, litawasudi fil bu'di, untuk pertengahan dalam jauhnya. Artinya yang ditambah kaf doang. Tadi za tambah kaf doang, zaka untuk sedang berarti. Zani tambah kaf doang, zanika untuk sedang. Nah, tani, tanika. Ulai, ulaika nggak pakai lam. Kemudian ula, ini lewat satu lagi, ula tambah ka, ulaka. Berarti untuk sedang. Ti tambah ka, tika untuk sedang. Ta tambah ka, taka untuk sedang. Zi tambah ka, zika untuk sedang. Nah, jadi ternyata macam-macam lah dalam kitab Nahu, ternyata banyak ada perbedaan juga. Jadi kalau Ibnu Malik itu dan Ibnu Hisham, beliau membagi isim isyarah dua doang. Kalau bukan dekat berarti jauh.
Ulama lain ada juga yang membaginya menjadi 3, untuk dekat, untuk sedang, untuk jauh. Kalau tambahan hurufnya 2 berarti jauh. Kalau tambahan hurufnya 1 doang untuk pertengahan. Kita lanjut. Nah, jadi kemarin itu di kajian kemarin materi sebelumnya, al ismul isyarah liman tusyiru ilaihi wal kaf liman tukhatibu. Jadi di isim isyarah itu boleh dimasuki oleh kaf. Kaf itu yaitu bukan kaf domer tapi kaf huruf. Kaf huruf untuk menunjukkan orang yang kita khitab. Kita lihat contohnya, misalkan takulu musyiran lil musanna. Engkau katakan, hal keadaan engkau itu yang mengisyarahkan bagi tasniyah, wa mukhatiban li anwa'i sittah, dan mengkhitabkan ada 6 macam orang. Maksudnya begini, zani. Ini zani untuk menunjukkan 2 benda laki-laki. Kalau kita mau tunjuk 2 benda laki-laki pakai zani. Adapun ka ini untuk orang yang ada di hadapan kita, yang sedang kita ajak bicara. Di depan kita ada 1 orang laki-laki, kita mau menunjuk itu ada 2 masjid, atau ini ada 2 masjid. Zanika masjidani, ini ada 2 masjid. Jadi zani ini kita tunjuk untuk 2 benda, adapun ka untuk menunjukkan bahwa orang yang kita ajak bicara itu 1 orang laki-laki. Begitu juga zaniki, yang di depan kita itu orang perempuan, seorang perempuan, yang kita tunjuk 2 benda laki-laki. Zaniki masjidani. Ini ada 2 masjid, tapi kita sedang berbicara kepada seorang perempuan pakai zaniki. Begitu juga zanikuma. Zani untuk 2 benda laki-laki, adapun kuma itu bisa 2 orang laki-laki, bisa 2 orang perempuan. Zanikum. Zani kita tunjuk kepada 2 benda laki-laki. Kum itu berarti di depan kita ada banyak orang laki-laki. Jadi yang ketika kita i'rab, zani isim isyarah, mubtada, hukum mubtada marfu' tanda rafa' alif, itu kalau kita i'rab karena dia isim tasniyah. Ka huruf kitab dibina di atas fathah, udah. Ya. Begitu cara kita mengi'rabnya. Ada lagi? Ya, ini sama nih. Zanika, zaniki, zanikuma, zanikum sama. Sampai di sini kesimpulannya, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.